Fiatɔ. Fiatɔ. Ekɛ ŋmaa awo shikpɔŋ. Mɔ kɛ ŋmaa awo shikpɔŋ. Kɔle kɛ awo mli. Kɛ awo mli. Kwakago, ee. Yesu, Yesu, yɛ nɔ, yɛ nɔ, manyo, manyo. Awo! Awo! Agbɛi, oblekutsɔ. Awo nu ee! Awo nu ee! Esu, esu, ena, ena, manyo, manyo, adimaŋ. Ofainɛ atsɛɔ mi Nii Odipo Kponsɛtsɛ. Kɛ wɔwie lɛ, wɔkɛɛ Ga, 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 Ga. Shi Ga-Dangme, ni Ga-Dangme fɛɛ afee ekome. Ejaakɛ kɛ aye kpa, akɛɔ akɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ. Kɛjɛ Laŋma kɛyashi Soo. Fɛɛ Ga-Dangme kome too. Wɔmiitao ni Ga ajɔ. Kɛ loo efite, kɛ loo baafite, efiteɔ kɛjɛ yitso. Kɛ yitso efite pɛ, loo muu fɛɛ efite. Wɔkɛ Ga ja, Dangme hu mli ejɔɔ. Wɔmiikpa fai. Afi nɛɛ ŋmaadumɔ srɔto kɛ faa hu efee srɔto. Wala akɛ kɛjɛ enɛ nɔ shade kpakpa baaba Ga-Dangme fɛɛ. Wɔbaaya wɔhiɛ. Nɔ kpakpa fɛɛ ni laaje wɔ, wɔnine baashɛ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai ni ekɛ ehe awo. Ni wɔya wɔhiɛ. Koni kunimyeli afee wɔnɔ. Tswa, ni omanye ajɔ. Ofainɛ, miitao mabi bo wiemɔ kome. Efeɔ mi akɛ ŋmɛnɛ wɔna akɛ kɛjɛ nyɛsɛɛ ni aje shishi ni afã ŋmaa, nibii pii etsake yɛ nyɛsɛɛ afi lɛ ni eho lɛ kɛ afi nɛɛ. Mɛni ni ha ni nakai nibii etsake nakai? Kɛ mikɛbaaya misɛɛ gbɛ, nyɛsɛɛ afi kɛ afi enyɔ, wɔna hela ko ni wɔtsɛɔ lɛ COVID yɛ jeŋ koji kpawo lɛ fɛɛ. Ni wɔ, Bible diɛŋtsɛ kɛɛ wɔ akɛ wɔba wɔhe shi wɔha hegbɛ fɛɛ hegbɛ ni yɔɔ. Wɔyɛ wɔmaŋ ni ji Ga. President hu eyɛ he ni eyɔɔ yɛ. Shi moŋ ni efã egbɛ akɛ wɔkɛ heshibaa aha hela ni ba. Wɔ fɛɛ wɔba shi ni kɔɔyɔɔ fɔŋ atsɔ wɔyiteŋ kɛ wɔ lɛlɛ. Fante bɛ wɔ akɛ wɔkɛ ose wɔyɔɔ. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome ni wɔnu wɔhe shishi akɛ nyɛsɛɛ afi lɛ wɔkudɔ mli. Bɔ ni afee ni hela lɛ eko akanina wɔ. Ni afi nɛɛ hu lɛ wɔye Gbo ni wɔye gbɛ. Lɛɛlɛŋ ni wɔkɛ wɔhe wo mli lɛ, hela lɛ etsɔ wɔyiteŋ kɛho. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔyɛ wala mli. Jeee ni wɔsalɛ loo wɔjalɛ. Shi wɔyɛ wala mli kɛha bulɛ ni wɔkɛha wɔmaŋtiase Ga. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi akɛ afi nɛɛ ebanina wɔ. Wɔfee lɛ gbidii. No makɛɛ akɛ no ji srɔto ko. Nɔ ni ji enyɔ hu lɛ, wɔna akɛ shi Ga Maŋtsɛ ni eba nɛɛ, eha ekomefeemɔ eba Ga kɛ Ga-Dangme. Wɔbaakpa fai koni mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo mli. Ejaakɛ lɔle lɛ ni ma shi lɛ, lɔle lɛ da. Agbɛnɛ hu mɛi ni ebote mli lɛ, efa ni eyi. Kɔkɔ ewo mli lɛ, abaayi ashi. Aloo kɔkɔ ewo mli lɛ, kɛ lɔle lɛ fa, kɛ ona esɛɛ dɔŋŋ. Wɔshɛ wiemɔ ni wɔkɛha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ, ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Assembly! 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 Emeda, emeda, ya emeda, ona emeda. Baba, ni ba mi ya shi fioo. Nan saki. Nan saki. Nan saki. Oh, Jafana. Oh, Jafana. Afi oo! Afi oo! Obloko! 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 Mɔ ni dumɔ, mɔ ni yɛ dɛŋ lɛ eko yɛ. Mɔ ni kɛ eko yɛ lɛ eko yɛ. Mɔ ni etsɛ dumɔ sɛɛ. Nyɛmɔ lɛ. Nyɛmɔ lɛ. Nyɛba. Alagbatsɛ ma. Alagbatsɛ. Lɛɛlɛŋ, afi eba, afi eba, afi eba. Ju lɛ, Dantu tee eyafã ŋmaa. Jufɔ Sakumɔ, Nyɔŋmɔ eyayi wɔ jogbaŋŋ yɛ jɛmɛ. Soo ebaho, Soo baho. Nyɛ Sohaa, Gbese kɛ Kɔɔle, amɛ hu amɛfã amɛnɔ. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ eshɛ Gua We ni wɔtee. Nyɔŋmɔ emɔ ŋwɛi naa fioo, Nyɔŋmɔ ena wɔ mɔbɔ. Shi kɛ eshwie shi hu ekwɛ Gua ehi. Shi ŋmɛnɛ wɔfã wɔŋmaa, lɛɛlɛŋ wɔba. Wɔba Gua We. Wɔkusum lɛ nɔ mli wɔhiɛ. Yoo, nyɛsɛɛ afi ofee wɔna wɔle akɛ shi, efee akɛ tɔmɔ fioo yɛ, wɔ bɔ ni wɔle nibii baatamɔ, etamɔɔɔ nakai. Ŋmaa diɛŋtsɛ, fã diɛŋtsɛ, etamɔɔɔ nakai. Shi afi nɛɛ, mina akɛ ona miishɛɛ jogbaŋŋ. Nakai ni, ejaakɛ etsɔɔ okadi ko ni tsɔɔ akɛ afi nɛɛ niyenii baaba jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ ni sa afi lɛ, emli wa ha wɔ fioo, Nyɔŋmɔ, enɛ kwraa, wɔyoo ko kwraa yi shi. Afi nɛɛ fɛɛ makɛɛ wɔ fɛɛ wɔhiɛ wɔna. No eji shade kpakpa ko ni wɔfeɔ wɔyaa akɛ ebaanina wɔ afi nɛɛ ni wɔmaŋ mli ajɔ. Yoo, shi fɛɛ mli lɛ akɛ Lante Djan We gbeleɔ Ga naa. Jeee amɛ pɛ shi Gua hu nakai nɔŋŋ. Mɛɛ hewɔ ni eba lɛ nakai? Gua, wɔyaa wɔkoo lɛ mli, wɔjeɔ shishi mra. Ni wɔyaa wɔkoo lɛ mli, ni ji Gua koo lɛ, wɔyatsuɔ nakai kusum lɛ. Enɔ otsi dani ayeɔ Easter. Wɔkɛ wɔtee wɔba, Lante Djan We hu yakaneɔ amɛtɛ, kɛkɛ baafi lɛ eje shishi nɔŋŋ ni. No, wɔkɛ amɛ nɔŋŋ ni, wɔkɛ amɛ yaa shi, edumɔ mli lɛ, esole, shi wɔkɛ amɛ yeɔ Hɔmɔwɔ gbi kome. Yoo, ŋmɛnɛ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, no ji akɛ Gbawe, amɛ hu, amɛfã ŋmaa loo, amɛdu ŋmaa, amɛbaa shi hu kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Mɛni hewɔ sane lɛ eba lɛ nakai? Eyɛ naakpɛɛ, ni efee mi naakpɛɛ kɛ ahuntoo hu akɛ, mɛi yɛ ni le anɔkwale ni amɛle kusum. Biɛ ajɛ ni akɛ ŋmaadumɔ tee Gbawe. Gbawe Gua bɛ jɛmɛ. Amɛ diɛŋtsɛ amɛle. Ni wɔ biɛ nɛɛ wɔtsuɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Gua We. Ni kɛ nii lɛ ba, akɛɔ akɛ Gua We, Ga, Gua We. Akɛɛ akɛ Gua We, Gbawe. Shi ona, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ ŋmaadumɔ tee jɛmɛ. Ni tsɔɔ akɛ, be ko ni eho lɛ, wɔle akɛ amɛjɛ wɔshia nɛɛ, ni wɔkɛ amɛ feɔ kusum kome. Shi, ni amɛ atee feemɔ yɛ jɛmɛ, afee aahu kɛshi be ko lɛ, mɔ ni kɛtee lɛ nɔ bɛ eba. Ni ashwie amɛ, ashasha amɛ nibii. Ebala akɛ miitee. Gamɛi kɛɔ akɛ, kɛ otee, di otee ni ehiii lɛ, okpaleɔ. No ni amɛkɛ ŋmaadumɔ kusɛɛ kɛba. Adu yɛ Ga nɛɛ ekoŋŋ, dani mi po mijɛ gbɛfaa mli miba. Afii pii nɛ. No Ga, Gua, ji he ni amɛ. No kɛji amɛ moŋ amɛsumɔ ni amɛdu ŋmaa, bɛ wɔ amɛbaafata wɔhe. Ejaakɛ yitso lɛ nɛ. Tamɔ bɔ ni onukpa lɛ yɔɔ, yitso lɛ etaaa shi ni nakutso baabo fai. No biɛ aduɔ yɛ. Okɛ ona ni mɔ ko miidu eko yɛ he ko ni etsɛ ehe bua, mɛi komɛi kɛ amɛsane kɛɛ azan ni. Ni efa nyɛnane akɛ esa ni nyɛha ni esa afo, bɔ ni afee ni nibii ni baaba, amɛna amɛle akɛ bɛ lɛ naa. Too, mɛni wɔbaakɛɛ, ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔbi anɔkwale lɛ mama. Ni efeɔ mi naakpɛɛ akɛ mɛi ni sa ni amɛle, ni amɛwie anɔkwale lɛ, musu fioo ni akɛkpaa amɛ naa hewɔ, amɛbu anɔkwale lɛ mama. Ni mɛi komɛi jɛɔ biɛ po, jɛɔ Ga nɛɛ ni amɛyaa. Shi kɛ atee ni aba, ni ebala akɛ aku ŋmaa, loo Sakumɔ kɛ nibii ni aya shi, aya Gbawe lo, aloo Kpakpatsɛ We aba. No ni tsɔɔ akɛ wɔle anɔkwale lɛ akɛ Kpakpatsɛ We ajɛɔ yɛ Ga ni afeɔ nɔ fɛɛ nɔ. Kpakpatsɛ We bɛ he ko dɔŋŋ. Biɛ ji Gua We, biɛ ji Kpakpatsɛ We. Okɛ mi na shia ni mitee yama he ko, yɛ, ni mikɛ Kwatɛmɛi kɛ Kwatelamɛi yɔɔ jɛmɛ. Eji Gua We ni. Gua We ekome too pɛ, ni no jɛmɛ wɔta. Mɛni June 4th? Bei pii wɔkaiɔ wɔgbekɛbiiashi kɛ nibii. Mɛni ji nɔ ni okaiɔ yɛ ŋmɛnɛ gbi? Ona akɛ oto sane. Nyɛkaiɔ nyɛgbekɛbiiashi, bɛ nuumo ntsɔ. Yoo. Ŋmɛnɛ kwɛ wɔ anniversary ni, wɔteŋ mɛi komɛi be ni wɔji oblahii. June 4th, wɔyɛ mli jogbaŋŋ. Shi lɛɛlɛŋ, etsɔ history. No ŋmɛnɛ wɔ anniversary, no kɛ oyɛ nɔ ko moŋ nɔ ko baakɛɛ mi, bɛ mifee klalo. Yoo. Ŋaawoo wiemɔ. afi shɛɛ wiemɔ. Yoo, ŋaawoo ni mawie, eyɛ mli enyɔ, srɔto enyɔ. Klɛŋklɛŋ, nɔ ni mawie ji akɛ, Ga. Wɔ fɛɛ wɔmiiwie ni Ga akɔ emama kpakpa ni ebu. Mɔ fɛɛ mɔ kwraa ni okɛbaawie ni wɔfee ekome ni Ga aya nɔ. Shi wɔ mɛi ni wɔfite nibii lɛ, ani kɛjɛ be ni wɔbɔi wiemɔ nɛɛ, blɔfo kɛɛ wɔ take steps akɛ nibii lɛ ni wɔfite lɛ, wɔmiijaje lo? Ani wɔfã wɔnane akɛ shi, oo, mifee enɛ, be ko ni ehiii. Ni wɔna akɛ Ga, wɔmiitao wɔsaa Ga. Mafɛne nii ni mifee aloo matsɔ gbɛ ko nɔ ni masaa lo? Kɛjɛ nakai ni wɔkɛ wɔnaabu miiwie, nakutso kɛ nakutso kpe, enɛ kɛ enɛ kpe lɛ, wɔmiishwɛ kete wɔmiitsɔɔ blɔfomɛi. Nyɛhaa wɔfãa wɔnane. Ni nibii ni wɔfeɔ, ni nibii ni wɔfee, ni ehiii, eshi nɔ, ni wɔ fɛɛ wɔjaje, wɔfã ni wɔjaje, bɔ ni afee ni kɛ wɔmiiwie akɛ oo, Ga baahi lɛ, belɛ wɔle akɛ wɔyɛ hiɛnɔkamɔ ko. Shi kɛji bɔ ni wɔwieɔ lɛ, ni wɔfeee he nɔ ko lɛ, lɛ wɔmiishwɛ. Nɔ ni ji enyɔ, oblantai kɛ anusai ni baa, nibii komɛi shaa mitsui he kɛha amɛ. Ejaakɛ nyɛkwɛa bɔ ni Ga yɔɔ. Kɛ Ghana muu fɛɛ, titri wɔ Ga. Oblahii kɛ oblayei ni ba, titri oblahii. Kwɛmɔ amɛ dressing. Nyɛkwɛa amɛhe saamɔ. Taflatsɛ, mite mɛi komɛi kɛ wig kɛ nibii efite amɛjeŋba. Ni amɛkwɛɛɛ Ga bɔ ni, aloo je lɛ mli bɔ ni shihilɛ yaa ha. Miikpa fai. Amɛ hu amɛhɛle shi. Mɔ ko yɔɔ biɛ ni oblanuu ni eba, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ lɛ awie. Kɛ okɛ lɛ wie enuuu. Shi kɛ lɛ awie fioo, fioo, fioo. Mikɛɛ akɛ, be ni mijɛ nɔ ni akɛ mitoi wa. Maŋkɛ mami, be ni abaatswa ŋmɛji 2, maŋkɛ kɛkɛ mami etsɛ mi. Etsɛ mi, obaana ni mishwishwi ahiŋmɛi naa. Oo, yoomo nɛɛ, ekɛɛ, kɛ osumɔɔɔ ni matsɛ̃ bo lɛ, belɛ kpa, mɛni mifeɔ? Kɛ mitee miya nɔ. Misumɔɔɔ ni mɔ ko kɛ mi wieɔ bɔ ni esaaa. Nakai nɔ ko ni. Wɔmɛi shi bianɛ tɔɔ nɛɛ, jeee nakai nɔ ko yaa nɛɛ, obaana ni adress ni gbɔmɔ, be ni ehɛ kã afã, epioto kã afã. Te wɔyaa lɛ tɛŋŋ? No mɛni, gbɔmɛi nɛɛ wɔbaashi wɔsɛɛ wɔha lo? No ji gbeyei ni misheɔ. No hewɔ miikpa amɛ fai. Bibii amɛnɔ amɛtsɔɔ onukpai lɛ. No hewɔ kɛji wɔbaashi wɔsɛɛ wɔha amɛ, belɛ amɛfee nɔ ko ni tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ, blɔfo kɛɛ they are worthy. Bɔ ni afee ni kɛ wɔtee lɛ, ni wɔ hu wɔhiɛ amɛ, wɔjɛ mɛi, wɔhiɛ amɛ jɛmɛ, ni wɔhi jɛi ekoŋŋ, jeee be ni wɔtee lɛ wɔmiitswa wɔnaa yɛ gbohiiaje. No hewɔ miikpa amɛ fai. Amɛbo toi, koni kɛjɛ ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔfa nane kpakpa, bɔ ni afee ni kɛ wɔshi wɔsɛɛ, ni amɛ hu amɛnyɛ amɛnyiɛ wɔtoi nɔ. Jaasetsɛ yɛ Kpakpatsɛ We of Asɛrɛ. Ni migbɛi ji Nii Kwatey Laryea Odiabuo the first. Ŋmɛnɛ wɔfa ŋmaa. Mina akɛ owo yɛ futaa kɛ onyanyara ni kɔɔ kwɛ. Masumɔ ni okɛɛ mi. Well, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ji miishɛɛ gbi waa diɛŋtsɛ. Miishɛɛ gbi akɛ wɔtee wɔdu ŋmaa. Ni wɔ ŋmɛnɛ eshɛ wɔ be ni wɔfa ŋmaa. Wɔtee kɛ omanye, ni wɔba kɛ omanye. No ji miishɛɛ ni mina. Miishɛɛ hu mina hu ji last year ehiii kwraa, Nyɔŋmɔ enɛ ni wɔwo abele eba. Shi ŋmɛnɛ this year nɛɛ Nyɔŋmɔ enɛ waa ni tsɔɔ akɛ Nyɔŋmɔ ejɔɔ wɔ. Ni wɔna ŋmaa babaoo, wɔtee wɔba shweshweeshwe lɛ hu. Mikɛ shidaa baaha wɔ wɔyei kɛ wulɔmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ ewɔŋ fɛɛ ni tee ni amɛba ŋmaa ni aba, mikɛ shidaa ha amɛ. Shi nɔ kome hu ni yɔɔ awerɛho ji, be ni wɔbaafa ŋmaa, wɔyɛ mɔ ko yɛ wɔteŋ, wɔ brother, wɔbi kɛ wɔtsɛ ni fata wɔhe, ekɛ wɔ yadu ŋmaa pɛpɛɛpɛ ni efla shi akɛ kɛ abaafa ŋmaa ni ebaaba. Shi ŋmɛnɛ ni yanu nɛɛ akɛ ŋmɛnɛ ji gbi etɛ ni ji Soo lɛ, Nyɔŋmɔ ebatsɛ lɛ. Ni wɔsɔle kɛ wɔ prayers akɛ Nyɔŋmɔ aha lɛ eko kpakpa ni eka. Thank you. Fɛɛ Jaasetsɛ, mɛni ji ogbɛkpamɔ ni otsui ni kɛha Kpakpatsɛ? Oh, well, as a Jaasetsɛ, miji mɔ ni actually nɔ fɛɛ nɔ ka nɔ. Ni mishwee ji esa ni be ni ebaashɛ afi from now, wɔshia nɛɛ wɔtsake. Ni mi move seriously on that. Ni miyɛ sure akɛ Eyɛ afi, nɔ fɛɛ baaya kɔ. Enɛ lɛ mɔ na jogbaŋŋ akɛ otsi jɛmɛ ta. Ejaakɛ be fɛɛ be ni wɔbaaba kusumfeemɔ ko lɛ, wɔ jɛmɛ bote mɔ yafeɔ ahuntoo eha wɔ. Mɛi ayifalɛ hewɔ, wɔhoɔ jɛmɛ. Hewɔ kɛji ŋmɛnɛ wɔnu akɛ sane kpakpa akɛ abaawo shia ni ama shi ekoŋŋ, mi klɛŋklɛŋ miida bo shi. Wɛ, oyiwaladɔŋŋ bo. Ejaakɛ akɛɛ wɔ tsɔ akɛ daa nɛɛ wɔta gɔta toi. Akɛɛ wɔ daa nɛɛ akɛ wɔ wiemɔ fɛɛ ni wɔwieɔ, e-record lɛ yɔɔ tsɛ ko shishi. No wɔfee wɔyiŋ akɛ ebaaba, ebaaba nɔ. Naa Nyɔŋmɔ, wɔmiisɔle kɛ Nyɔŋmɔ faikpamɔ akɛ ebaaba nɔ. Thank you. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye. Miiba nyɛ do omanye ekoŋŋ. Mɔ ni yɔɔ nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Mensah ni ji ejwɛ. Teshie Gua Wulɔmɔ. Efee mi naakpɛɛ. Ni misheɔ Yehowa Nyɔŋmɔ gbeyei yɛ afi ni wɔyɔɔ nɛɛ mli. Ejaakɛ wɔsha wɔya afɔle kɛha ŋmaahilɛ kɛ sɔlemɔ. Okplejeŋ ebo wɔ toi akɛ nɔ ni wɔbiɔ lɛ efee eha wɔ. Akɛ eha je ejɔ ŋa nii, ni ofɔto ŋwɛi to ŋwɛi eshwie shi eha wɔ. Ni ŋmaa ni wɔkɛwo shikpɔŋ ekwɛ eha wɔ. Ni wɔna akɛ wɔna shade, ni wɔna nɔyaa, ni wɔna shwelemɔ. Kɛ nyɛbaakwɛ shishijee ni wɔyaa, ni wɔfã kɛjɛ shia mli wɔye ŋkpai, ni wɔye ŋkpai dani wɔto line. Line ni wɔto srɛnɛ, wɔto line srɛnɛ kɛya ŋmaa ŋmɔ mli. Ni wɔbaashi shia, wɔyɛ Blafo We, ni wɔyɛ Gua We, ni ji Kpokpatsɛ We. Ni esa ni wɔbu awo kɛha wɔwɔi, kɛha hegbɛ ni yeɔ wɔnɔ, ni wɔkɛbi gbɛ. No be no ji ni wɔkɛbi gbɛ. Ni wɔyaa, ni wɔyaa wɔnyɛ baana akɛ wɔshɛ Gwanta ko ni tsɔɔ akɛ Naa Ede kɛ Sakumɔ teŋ, kɛ Gbese Afie, kɛ Naa Kɔɔle Aboyoo teŋ. Lɛ wɔbu awo yɛ jɛmɛ, ni wɔkɛshi, ni wɔyaje Akoto Lante, ni ji Nii Jaase, Amaakan Jaase, ni ji Amaatsɛ We shia wulu ni, Asɛrɛ fɛɛ jaase ni. Lɛ hu wɔdamɔ jɛmɛ. Ni tsɔɔ akɛ Tsoku Ana ji ni tsɔɔ nyɛ. Lɛ hu Afie lɛ, lɛ hu wɔbu awo wɔha lɛ, ni wɔkɛbi gbɛ. Dani wɔyi mli kɛtee kɛyashɛ ŋmaa ŋmɔ naa. Ŋmaa ŋmɔ naa lɛ hu wɔshɛ jɛi, hiimeji yɔɔ jɛmɛ, kɛ yeimeji yɔɔ jɛmɛ, kɛ wɔwɔi yɔɔ jɛmɛ, esa ni wɔbu awo. Dani wɔkɛbi gbɛ, dani wɔbote ŋmaa ŋmɔ mli. No wɔsɛɛ kuu kɛ wɔba mli lɛ, be ni wɔtee lɛ, nakai nɔŋŋ. Naagbee nɔ ni nyɛnaa ji nɔ ni wɔba Gbanta, ni ji Asɛrɛ Blohuŋ, kɛ awo bo lumɔ ni abaashã bo kita yɛ Kpokpatsɛ We Akwashɔŋ. Olɛŋlɛ nɛɛ mli ji ni ashã bo kita yɛ. No jɛmɛ ji he ni nyɛna ni wɔbo awo shii etɛ yɛ, ni wɔkɛba shia mli. No be ni eyɔɔ lɛ nɛ. Yoo, mɛni ji nɔ ni obaawie yɛ kusum nɛɛ, akɛ ŋmɛnɛ afã ŋmaa ni etsɔ hiɛ ewie babaoo yɛ bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yaa lɛ ha. Shi yɛ bo gbɛfaŋ akɛ kusumfeelɔ, mɛni ji nɔ ni obaawie yɛ nɛkɛ kusum nɛɛ afee nɛɛ? Yoo, mifee Tsoku Naa Tlalɔi. Miida nyɛmimɛi wulɔmɛi fɛɛ shi akɛ nɔ ni pɔtɛɛ ni mitao makɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ji, maŋ fɛɛ maŋ nɔ ni ji Ga-Dangme nɛɛ, kɛ afee kusum ko yɛ he ko lɛ, wulɔmɔ fɛɛ wulɔmɔ abɔ mɔdɛŋ ni ekɛyawo kusum mli, ni ekase nii. Ejaakɛ Ga-Dangme lɛ, osu kɛ otadewoo kɛ oniyeli kɛ onyiɛmɔ mli kɛ ohesaamɔ feɔ bo maŋnyo. No esa ni wɔnyiɛ wɔkusumii anɔ, ni wɔ fɛɛ wɔle, wɔsɛɛ kɛji ota he ko ni abi bo sane lɛ, ni ole bɔ ni obaagba sane oha, kɛ bɔ ni obaawie oha. Wɔbɛ nɔ ko tsɔɔ, ni lɛ kɛji nɔ ko nɔ ko baatsɔ naa, aloo wɔbaamu naa yɛ. Oo, nɔ ni baatsɔ naa maŋbii fɛɛ ji akɛ, kunimyeli efee wɔnɔ. Mɛi ni taoɔ bi baana, amɛnine baashɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ nitsumɔ baana, amɛnine baashɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ tsuishitoo, amɛnine baashɛ nɔ. Mɛi ni taoɔ nilee, tamɔ Solomon, Abraham, Yahweh, Muhammad, Jesus Christ, nilee lɛ ni akɛha amɛ, ni amɛkɛkula adesa, nakai nilee lɛ eko baashɛ amɛdɛŋ. Wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, akɛ taflatsɛ kafla. Blɔfomɛi bafee wɔ riri yɛ be ko ni ewo mli afi ko nɔ ni eyi eho enɔ. Wɔnaaa wɔyitsui, wɔfɛɛ wɔgbigbɛ wɔmli, wɔfɛɛ dɛndɛn dɛndɛn, no wɔnyɛɛɛ wɔbote wɔgbatsu amli. ni wɔsɔle jogbaŋŋ, ejaakɛ akɛɛ hela fɔŋ ko eba maŋ mli. Hela fɔŋ ni akɛɛ eba maŋ mli, mi nɛkɛ ni mita shi nɛɛ, alɔgɔ bi alɔgɔ, mihe yeee akɛ nakai hela eba je lɛ mli. Blɔfomɛi ayitoo naa kɛ amɛsusumɔ ha nɛkɛ nɔ lɛ te shi. No wɔmiikpa Yehowa Nyɔŋmɔ fai akɛ Afrika bii fɛɛ aye amɛkusum nɔ, koni eha Afrika mama ni ekpɔ ebu shi, ekɔ emama kpa ni ebu. Mibɛ pii ko ni mawie. Jɔɔmɔ afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ, nɔyaa afee mɔ fɛɛ mɔ nɔ, atswa akpe, wɔnɔ akahi mi. Wɔsɛɛ afi, kɛ alɔgɔ ni baana wɔ, mediafoi fɛɛ yiwala. Nɔ ni awieɔ, nyɛgbaa nɔ, nɔ ni akɛko akakɛɛ. Nɔ ni gbaa naa hu fe fɛɛ ji, Ga ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔ be nɛɛ, awo maŋtsɛmɛi nɛɛ akɛ jeee lɛ. Awo wulɔmɛi nɛɛ akɛ jeee lɛ. Ni namɔ mɔ? Ejaakɛ odaakɔlɔ bibii tsɔmɔ odaakɔlɔ wuji. Odaakɔlɔ bibii amɛtsɔmɔ odaakɔlɔ akɛ ŋa asha ni eshɔ ŋa tsitsi. No wɔsɛɛ wɔji namɛi? No Gamɛi, nyɛhaa wɔkpaa miji miji, ni wɔmɔ wɔhe blɔku, ni wɔkɛbɛ Ga tɛtɛ kɛ tɛtɛ, dede kɛ kɔkɔ, ni shii ajɔ. Tswa, omanye aba. Atsɛɔ mi Nuumo Gua Kwei ni ji enyɔ, Gua Wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ, kɛjɛ be ni wɔkane wɔbii aahu wɔkɛ wɔŋmaa wɔshikpɔŋ nɛkɛ, kunimyeli sɔŋŋ kɛ wɔŋmaayeli ni wɔhi, wɔwulɔmɛi fɛɛ wɔhi akɛ Gua webii lɛ ni wɔhi wɔŋmaa wɔ. Jemawɔji ni wɔwo amɛgbɛi. Jɔɔmɔ sɔŋŋ bashwie mli. Maŋkɛ asla ŋmaa ŋmɔ dani jetsɛre ni mitee hu lɛ, miishɛɛ sɔŋŋ. Ni wɔŋmaa ŋmɔ ni, ŋmaa ni yafã afi nɛɛ, efee jɔɔmɔ ni ŋmɛnɛ hu, afi nɛɛ hu ji klɛŋklɛŋ ni kɛ nu too wɔye anaa. No hewɔ nɔ fɛɛ nɔ tee jɔɔ, eka shi, omanye sane. Mɛni ji afi shɛɛ wiemɔ ni obaaha Guabii kɛ Ghana maŋbii fɛɛ? Yoo, afi shɛɛ wiemɔ ni mikɛbaaha Guabii pɛ ji, wiemɔi ji komɛi ni esaaa ni wɔjieɔ lɛ kpo. Shi nɔ ni nɔ makɛɛ Guabii pɛ ji, wɔle onukpa ni wɔle gbekɛ, ni wɔle miito bo, ni wɔ, miyɛ ohiɛ, oyɛ mihiɛ, miyɛ oshishi. No ji nɔ ni mikɛbaaha Guabii, ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔbaafee moomo akɛ wɔshia edaaa mɔ shi, kɛ wɔmiifee nii lɛ, ni mɛi gboɔ yɛ he, ni mɛi bakwɛɔ waa, ni wɔyi faa waa, because Gua We lɛ, asumɔɔ Gua We lɛ. Asumɔɔ Gua We, amɛle akɛ anɔkwale lɛ kã Gua We lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ anɔkwale lɛ biɛ eyɔɔ. Shi oti mi okɔmi hewɔ, gbɔmɔ adesa ni ena anɔkwale lɛ nɔ, ebaawo kɛya he kroko. Ni agbɛnɛ miida maŋbii fɛɛ shi akɛ, afi nɛɛ wɔmaŋ, wɔ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee, baafee kunimyeli. Wɔsumɔɔɔ police lɛ, wɔsumɔɔɔ nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Shi wɔ nɔ fɛɛ nɔ aya lɛ jogbaŋŋ, miida tsɛmɛi fɛɛ shi, Nii Akwashɔŋ kɛ wɔtsɛ lɛ fɛɛ, nyɛnyɛ mediafoi lɛ fɛɛ, kɛ wɔbo pɛ, Nyɔŋmɔ aha nyɛ wala, nyɛkpaa nyɛgbla fɛɛ abashwie nyɛhiɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ nyɛtaoɔ, awo mli obɔ eha nyɛ. No ji shɛɛ wiemɔ ni mikɛbaaha nyɛ fioo, nyɛtswaa ni omanye aba.